Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihu bukratan wa asila huwallazi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahim. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salamun wa 'adda lahum ajran karima. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Surah Al-Ahzab. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah dina wengi ieu pada malam hari ini kita sama-sama diberikan karunia oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat hadir di pengajian atau tarbiyat halqah Sindang Wangi. Perlu disampaikan bahwa di Jemaat Kawalu juga ini memiliki kurang lebih ada 4 halqah. Ada halqah Cicariang, ada halqah Sindang Wangi, ada halqah Perum, ada halqah Mahendra sama Uru. Nah itu dalam 1 bulan dibagi-bagi tarbiyat di halqah 2 kali di tarbiyat gabungan di masjid kalau tidak ada halangan. Bapak Ibu-ibu, di dalam Al-Quran surat Al-Ahzab ayat ke-42 Allah Ta'ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, uzkurullah dzikran katsiran, ingatlah kepada Allah dengan mengingat namanya sebanyak-banyaknya. Wasabbihu atau wasabbihu bukratan wasabbihuhu bukratan wa asila, dan bertasbihlah kepadanya pada waktu pagi dan petang. Jadi di ayat 42 Allah Ta'ala berfirman, wahai orang-orang yang beriman, ingatlah kepada Allah, zikrullah, uzkurullah, ingatlah kepada Allah. Zikir di dalam Islam itu terbagi menjadi, secara umum terbagi menjadi 3. Ada zikir yang ditentukan waktunya, ada zikir yang tidak ditentukan waktunya, dan ada zikir untuk menumbuhkan daripada ruh manusia itu sendiri. Yang pertama, zikir yang ditentukan waktunya adalah sholat, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk sholat. Sholat itu adalah kumpulan daripada zikir-zikir dan doa yang ditentukan waktunya. Di dalam Al-Quran seueur dalil-dalilnya tentang penentuan waktu sholat. Ari ibadah teh, kalau ibadah tehnya tujuannya kanggo naon Bapak Ibu-ibu? Ayo terang. Urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala unggal dinten kirang lebih 5 kali dalam sehari, ditambih anu sunnah, ditambih anu nafalna, tujuanana kanggo naon? Dapat ridho Allah. Bulan? Dapat ridho Allah, ngahapuskeun dosa, mengikis daripada lemak-lemak dosa. Salaresna nunamina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala teh mempunyai 4 tujuan. Nu kahiji adalah meningkatkan kecintaan makhluk ka Khaliq. Nu kadua, tujuan daripada ibadah adalah untuk memperbaiki daripada jiwa manusia, mensucikan ruh kecintaan sesama manusia. Dan yang keempat, untuk menumbuhkan kesetaraan di antara manusia. Cobi
Ya, upami tos netepan komo berjamaah maka teu paduli. Teu aya nu nganggo senal homiped, teu aya nu nganggo senal cepit. Sadeana ge sami di payunan Allah Subhanahu wa taala. Bade anjeunna kagungan Alphard, bade anjeunna kagungan Robicon, tapi semua sama menghadap kiblat ya, kepada Allah Subhanahu wa taala, bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dongkap ka masjid aya sugan mah anu lebet ka masjid nganggo senal, nganggo sepatu teu aya. Itu adalah tujuan daripada ibadah. Kurang lebih ada 4 tadi. Dirangkum ibadah itu dalam bentuk zikir yang ditentukan, yaitu sholat. Yang kedua, zikir yang tidak ditentukan waktunya. Zikir yang tidak ditentukan waktunya ini banyak, tapi sering tertukar. Aya nu terang Bapak Ibu-ibu, zikir yang paling besar kedudukannya setelah sholat apa? Yang pertama apa? Jadi zikir yang paling besar kedudukannya di mata Allah Subhanahu wa taala setelah sholat adalah bacaan basmalah, bismillahirrohmanirrohim. Satu acan orang damel, sebelum kita bekerja, sebelum kita beraktivitas, awalilah semua dengan membaca bismillahirrohmanirrohim. Terus tingkatan anu kadua, zikir yang tidak ditentukan waktunya, ringan di lisan tapi berat pada timbangan di mata Allah Subhanahu wa taala. Naon eta namina? Apa itu namanya? Subhanallah. Terus anu katilu, zikir ketika kita melihat sesuatu yang dibenci, membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ketika kita akan melakukan pekerjaan tapi kita merasa dalam pekerjaan kita diganggu oleh setan, maka zikir selanjutnya membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Urang katimpa ku musibah, kerugian, kesedihan, maka zikir yang harus dibaca adalah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Urang bade kulem bismika Allahumma ahya wa bismika urang gugah bobo baca alhamdulillahilladzi at'amana atau ahyana badama matana wa ilaihi nusur. Begitu banyaknya zikir-zikir yang tidak ditentukan, tapi ringan, tapi sulit dilakukan oleh kita, menganggap sepele. Lalu zikir yang ketiga, zikir untuk menumbuhkan ruhnya manusia itu apa saja? Coba ada yang terang? Hiji namina teh tasyakur. Tasyakur itu selalunya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nuka dua tadabur. Tadabur teh sanes ngan ku akal tapi ku hate. Tasyakur mah ku akal hungkul, tadabur mah ngangge hate. Terus anu katilu suur kantos sanes suung mah aya apa nuju musim tah di pangkeuleun bag-bagan suung seueurnya. Suur itu adalah ketika kita memikirkan begitu besarnya ciptaan Tuhan, lalu kita mensyukurinya, lalu kita memasukkan ke dalam hati kita, lalu kita semakin bertambah, wah ternyata tidak ada sang Khalik yang wajib kita sembah kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Timbul dalam pemikiran orang teh hanya Allah yang harus disembah. Eta nu namina syukur. Eta Bapak Ibu-ibu nu namina zikir. Terus ayat salajengna wasabbihuhu bukrata wa asila, dan bertasbihlah kepadanya pada waktu pagi dan petang. Abi bade naros naon bentena zikir sareng tasbih. Ieu kan kakarek ieu. Naon bentena zikir sareng tasbih? Cobi. Padahal ieu di dalam ayat Al-Qur'an.
Perintah pertama adalah berzikir, perintah kedua adalah bertasbih. Tasbih cenapa eta nu baruleun tah nu dina kayu naon? Kan cenapa dina zikir ge aya subhanallah eta kan tasbih. Tapi ada pengertian lain. Apa bedanya antara zikir dengan tasbih? Kenapa Allah memisahkan perintah berzikir dan perintah bertasbih? Aya nu terang. Tah, bentenna teh ai nembe mazikir mapa nganggo ieu. Ya, nganggo hate sareng a. Tapi bertasbih mah bersyukur secara keseluruhan. Upami orang emut, orang teh diciptakeun ku saha ku Allah Subhanahu wa taala, orang ibadah, berzikir ka Allah taala. Saatosna ibadah temanya orang ahkeun we hilap ka Allah taala, tidak, tapi setiap detik kita harus bersyukur kepada Allah taala. Eta nu namina bertasbih. Panangan orang bertasbih ulah dianggo nyana buah mangga anu batur, jangan dipakai ngambil buah mangga yang batur. Tong dianggo nyiwit ka batur, tong dianggo gagaplok ka batur, lambai urang, terang lambai. Tahu nggak lambai? Mulut. Famun orang, lambai orang, tong dianggo kanggo ngagibah ka batur, tong dianggo kanggo fitnah ka batur, tong dianggo ngagunjing ka batur. Eta nu namina tasbih ka Allah Subhanahu wa taala. Semua yang diberikan oleh Allah disyukuri oleh kita. Maka ketika kita banyak berzikir, banyak bersyukur kepada Allah taala, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Allah akan menambah dan menambah lagi karunia itu. Tantosna nu namina tasbih teh kon ngetongan saukur dina mulut urang. Ya, nu namina bersyukur teh aya 3 carana. Syukur bil lisan, ngucapkeun alhamdulillah. Syukur bil harkat, ya, amalan dulu. Amalan itu menjaga orang kagungan wajah, ya. Bersyukur ya, nya atuh ngangge pelumas atau tong oli atau ieu naon teh facial gitu atuh. Urang kagungan panangan, bersyukur ya alhamdulillah sempurna panangan urang, atuh ngangge hembody atuh. Ya, urang kagungan waos gigi, ya. Bersyukur gigi itu adalah tulang yang paling keras, dijagi atuh gosok waos tiap dinten 2 kali sehari minimal. Selain itu ada cara bersyukur yang ketiga, yaitu bil harkan. Bil harkat itu yaitu dari tangan kita bisa melahirkan kebaikan-kebaikan. Dari mulut kita bisa melahirkan kebaikan dan kebaikan. Kaki kita bisa melahirkan kebaikan dan kebaikan. Nah, Bapak Ibu-ibu, teras anu katilu, mana anu teh katutup. Teras anu katilu, huwallazi yusolli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadz-dzulumati ilan nur. Dialah yang memberi rahmat kepadamu dan para malaikat. Maka yusolli, perintah anu katilu kanggo orang-orang muslim naon? Zikir, salat kan atos di luhur. Zikir, teras tasbih, nu katilu naon? Yusolli, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Sholawat, Pak. Itu juga termasuk daripada untuk meraih keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala. Sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan ayeuna mah seueurnya nu namina sholawat teh, sholawat ngajak sholawat wah dan sebagainya. Orang mah cekap we Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
sing saha jalmi anu seueur maos sholawat di dinten Jumat cenah kata Nabi, maka semua keinginannya itu akan diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Di antara pagi sampai waktu sholat Jumat sampai ke petang lagi. Bahkan Hadrat Masih Maud sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang ingin terbebas dari hutang, barang siapa yang ingin dibukakan pikirannya, siapa saja yang bisa membaca sholawat di antara maghrib sampai isya minimal 300 kali, maka itu akan diberikan kemudahan. Tapi eta teh sanes tong kapatok ukuran sareng hitungan Pak, kedah nama seueur maos sholawat. Cobian upami orang nuju aya problem, masalah, lagi gundah gulana, galau, teu aya SMS di bebeb berenya itu tah Pak. Gitunya. Cobi aos sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Tapi sholawat teh ulah diamengkeun Pak, ningali Robicon di jalan dicabak bujur Robicon, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala, ningali naon aya iPhone Pro Max 15 itu di sholawatan we Allahumma sholli. Jadi jangan ngan saukur untuk keduniaan saja sholawat teh. Dunia mah nilainya kecil dibandingkan dengan pertolongan dan naungan Allah Subhanahu wa taala nanti di yaumul qiyamah. Rasul terakhir Bapak Ibu-ibu, perintah kanggo urang ya, agar kita menjadi orang-orang mukmin yang hakiki, yang mukhlis. Tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salamun wa addalahum ajron karimah. Penghormatan mereka sesama orang muslim atau mukmin ketika mereka menemuinya, mereka selalu mengucapkan salam. Tah tos netepan, tos berzikir, tos bersyukur, tos bertasbih, tos sholawat, tapi aya hiji deui, ucapkanlah, sebarkanlah salam di antara orang-orang mukmin. Nah ini Pak, upami di antara gang itu Pak karaos pisan, assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Luar biasa Pak. Kita ketemu dengan orang, tapi sareng pamegetnya, ai sareng istri mah bisa digaplok ku senal Pak di ditu mah. Ulah sanes muhrimna. Di kadian itu terasa bertemu dengan orang muslim ya, bertemu dengan saudara dari negeri yang lain, baca assalamualaikum. Ya, kalau bertanya mungkin ya kenalan apkanam kiahe gitu ya, kiahe gitu ya dan sebagainya. Kalau wah luar biasa, begitu hangatnya ya. Nah begitu juga nanti Pak, di kehidupan nanti juga akan seperti itu, kabayang ya. Tapi hakikat daripada perintah yang keempat, sanes ngan saukur ngucapkeun salam Bapak Ibu-ibu. Ketika orang tiasa sholat, berzikir ke Allah Ta'ala setiap waktu, setiap jam, setiap detik, setiap nafas, lalu bersyukur ke Allah Ta'ala, lalu bersolawat kepada Allah Ta'ala, percuma upami orang tetiasa nyalametkeun saudara orang tina lisan orang, tina tangan orang. Eta saleresna mah. Apa yang kita lakukan setiap waktu, sholat, zikir, bersyukur, sholawat, tapi upami orang masih kene nyakiti hati tetangga orang, nyakiti saudara orang, percuma mending kene ulah sholat ya. Maka dari itu berupayalah untuk mengamalkan daripada 4 tuntutan daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah taala urang sadayana tiasa janten orang-orang mukhlis yang termasuk daripada hamba-hamba Allah yang maha rahman. Sakitu panginten Bapak Ibu-ibu nu tiasa kusip kuring disaurkeun, mudah-mudahan dari apa yang disampaikan khususnya untuk saya, umumnya untuk Bapak-bapak Ibu-ibu tiasa bermanfaat, dan mulai detik ini kita harus mengamalkan
apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Ahzab ayat 41 dan seterusnya. Jazakumullah ahsanal jazaa wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.